Esta es la historia del sonido de un tractor. Y mucho lodo. Conozcan a Juan. Está dormidito y de repente ¡pum! Se encuentra en un campo enorme. De un lado, plantas hermosas, pero del otro, un pantano horrible. ¿Y qué viene rodando por ese pantano? Un tractor John Deere y con llantas gigantes. Las llantas giran y giran y el lodo empieza a volar por todos lados. Desesperado, Juan por fin se libera. Se despierta con el corazón a 1000 por hora y se da cuenta de que todo fue un sueño. Pero el ruido de gemidos y rugidos del tractor seguía latente. En eso voltea hacia su compañero de cuarto. Allí estaba acostado produciendo esos ruidos de gemidos de tractor a garganta abierta, roncando como león sin guarida.